Udu, de uduk, deprok. Ah, elah dah. Belajar di rumah mulu, gua kagak sekolah-sekolah. Tua di rumah ini gua. Istirahat dulu dah. Elah. Eh, berak dulu dah gua. Mules. Eh, udah ya, kapan masuk sekolah ini ya? Rambut udah gondrong banget nih. Kalau udah masuk, ngeri kena guru BK dipotong. Kacamata nepok bolong. Yang ngayap udah gua. Mau makan teringat padamu. Eh, lu ngapain kemari? Ini ngerjain tugas, lu udah ngerjain tugas? Ya, belum. Eh, 3 kali 5 berapaan? Udah tua masih tolol aja lu. Emang berapa? 15. Emang 15 deh dulu. Eh, kita kapan sih masuk sekolah? Ah, gua udah bete banget di rumah, belajar di rumah mulu. Celana gua sampai congklang semua, no. Udah yuk, kita petik jambu yuk. Ayo dah. Iseng gua. Iya, ini. Kan itu, Eh, semua terang-terang mulu ini. Udah biarin kan kita lapar ini. Ah, lu. Cepetan yang banyak, cepetan nih. Galah, ambilin galah gua. Eh, Meme, ada anjing, Meme, ada anjing, anjing. Kabur ya, Galah, eh, ya gua ditinggal. Eh.